Fiefia lahi moʻoni ke maʻu e faingamālie ko eni ke u toe ʻasi atu ai he efiafi ni ke fakahoko atu e polokalama ko ia naʻa tau anga maheni ki ai. Pea ʻoku ou laveʻi pē kuo fuʻu fuoloa ʻetau taʻefelongoaki. Pea ʻoku ou tui ko e kau eni ia he vekeisini lōloa ʻaupito naʻa ku fakahoko kimuʻa pea toki maʻu e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama he efiafi ni. Ka neongo ia ko e meʻa fakafiefia e faingamālie. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa siʻi te u lave ki ai he efiafi ni, ke lava ke tokoni kia tautolu ʻi heʻetau situʻa ko ia mei he tohi ʻe nima ko ia ʻa Mōsese, ʻa ia naʻa tau lau ki ai pea tau toki aʻu mai ko ia ʻi he laukonga ʻi he uike ni ki he ʻaho ni, ʻi he tohi ko ia ʻa Sōsiua. Pea ʻoku ou tui leva ʻoku kimuʻa ke u lave ki he laukonga e uike ni, ʻoku mahuʻinga ke u fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo mei he ngaahi taimi ko ia naʻa ku mamaʻo ai mei heʻetau polokalama, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke tau felongoaki ai. ʻI he taimi ko ia naʻe mavahe mai ai ko ia ʻa ʻIsileli pea mo Mōsese mei ʻIsipite, ko e taumuʻa foki ʻo e fononga ia ke ʻomai nautolu ki he moʻunga ko ia ʻo Holepi, ʻoku ʻiloa ko e moʻunga Sainai. Moʻunga ko eni ko ʻena hingoa ʻoku taha pē, ko Holepi ko Sainai pē ia. Ke nau fai ai ha fuakava pea mo Sihova ko honau ʻOtua, ʻo hangē ko ia naʻe fakahoko ʻe Mōsese ʻi hono uiuiʻi ia mei he moʻunga ko eni ʻi hono taʻu 80, ke ne foki ai ke ʻomai e fānau ʻa Sihova pea mei ʻIsipite. Pea heʻenau aʻu mai ko ē ki he moʻunga ko ia ko Sainai, ko e talanoa ko ē mei he fononga mei ʻIsipite ko ia ki Sainai, ʻoku maʻu ia he tohi ko ia ʻEkisotosi, maʻu ia he tohi ko ia ʻa Levitiko, ʻa ia ʻoku ʻiloa ia ko e lao, pe ko e tohi tuʻutuʻuni ko ia ʻo e siasi ʻi he kuonga ko eni, ʻa ia naʻe ʻoange ʻe Sihova kia Mōsese pea mo ʻĒlone mo e kau taulaʻeiki, ʻa e ngaahi lao ko ia mo e fono ʻa Mōsese mo e lao ko ia vahe fekau ʻe 10, kae ʻumaʻā foki e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni ki he feilaulau kehekehe, mo e ngaahi meʻa ko ē fekauʻaki mo e fale fehikitaki. Naʻe ʻoange e tohi ko ia ʻa Levitiko mo e tohi ko ia ʻa Nōmipa, lolotonga ia ʻa e kemi, ʻa e nofo ko ia ʻa ʻIsileli ʻi he lalo moʻunga ko ia ʻo e moʻunga Sainai. Kātoa e tohi ko ia ʻa Levitiko, tohi kātoa ʻa Nōmipa, naʻe maʻu ia ʻe Mōsese lolotonga ʻenau nofo ko ia ʻi he moʻunga Sainai, ʻi he tafatafa moʻunga. He naʻe feʻunga ʻenau nofo ai mo e foʻi taʻu kakato ʻe taha. Pea he tohi ko ia ʻa Teutalōnome, ʻi he tohi ko ia ʻa Nōmipa, ʻi he vahe ʻuluaki ki he vahe 10, ko e teuteu ia ko ē ke nau mavahe pea mei he moʻunga ko eni ko Sainai. ʻOku pehē tokua he tohi ko ē Teutalōnome vahe hono ʻuluaki veesi hono ua, ko e fononga ko ia mei he moʻunga ko eni ko Sainai ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻoku feʻunga pē ia mo e ʻaho ʻe 11. ʻA ia naʻa nau aʻu mai leva naʻe fononga ia ki ai, ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa, ki he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Hangē ko ē naʻa tau lahi lau ai ko ē he tohi ko ē ʻa Nōmipa. He naʻa nau aʻu mai ko ē ki ai, naʻe fekau leva ʻe Mōsese ʻa e kau sipai pe ko e kau asiasi ʻe toko 12 ke nau ʻalu ʻo vakaiʻi, ʻasesi ʻa e fonua. Pea naʻe foki mai e toko 12 ʻosi e ʻaho ʻe 40 ʻenau ʻi ai. ʻI heʻenau foki mai ko ē, ko e lipooti ko ē naʻe fai kia Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku moʻoni e talanoa ia. ʻOku mahutafea ʻa e fonua ia. Ko e maumau pē, ko e kakai ko ē ʻoku nau nofoʻi ʻa e fonua ko eni, ko e kakai ʻoku nau lalahi, ko e kau ʻAnaki, ko e kau saianiti. ʻI hono fakahoa tautolu ia kia kinautolu, hangē tautolu ia ha fanga kiʻi grasshopper he lea fakapilitānia, pe ko e fanga kiʻi heʻe he lea fakatonga. Tokua ko e lipooti ia naʻe fai ʻe he toko 10. Kae talaange leva ʻe he toko ua ia, ʻa ia ko Sōsiua mo Kēlepi, ʻikai. Moʻoni pē talanoa ia. Ka ko hono maumau ʻoku tau kehe ai tautolu meia kinautolu, he ʻoku tau kau kitautolu pea mo e ʻOtua. ʻI heʻetau kau mo e ʻOtua, ʻe meʻa noa pē hono ikunaʻi ʻa e kakai ia ko eni. Pea koeʻuhi naʻe loto leva e kāinga ʻIsileli ia ke nau foki nautolu ki ʻIsipite, heʻenau taʻetui, heʻenau taʻefalala ki he ʻOtua, hili ʻa e ngaahi mana naʻa nau mamata pea nau fakamoʻoni mata ki ai, ʻi hono ʻomai kinautolu mei ʻIsipite ki he moʻunga Sainai. Naʻe houhau ai ʻa e ʻOtua. Pea ne hanga leva ʻo fakahēhēʻi kinautolu ʻi he tohi ʻa ko ē mei he Nōmipa, vahe 11, ki he ʻosi ko ē ʻa e tohi Nōmipa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e foʻi lea ko e Nōmipa, ko e ʻi he maomaunga noa, pe ko e in the wilderness. Ko e hingoa ʻe ʻuhinga tohi Nōmipa. Teutalōnome leva, hanga leva ʻe Mōsese ʻo toe ʻoange kia nautolu, fakamanatuʻi kia nautolu ʻa e meʻa ko ia hisitōlia ʻIsileli, ʻo aʻu mai ko ē ki heʻenau ʻalu ko ē he ʻosi e taʻu ʻe 40, kuo nau aʻu mai eni ʻo kemi, teuteu eni ke nau kolosi ʻi he vaitafe Soatani ki he fonua talaʻofa. ʻAsi ia heʻetau talanoa he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, naʻe kaka ai ʻa Mōsese ki he moʻunga ko ia ko Nipo. Pea naʻe liliu ai ʻa Mōsese. Tala he folofola ia, naʻe mate ʻa Mōsese, ʻave ʻe he ʻOtua. Fakamatala he Tohi ʻa Molomona ia, naʻe liliu ʻa Mōsese. Naʻe ʻikai ke mate ia, ʻo hangē ko ia ʻoku ʻiloʻi ʻe he niʻihi tokolahi ʻi māmani he ʻaho ni. Pea tau ʻilo leva e ʻuhinga naʻe sino liliu ai ʻa Mōsese. He naʻe toe hā mai he moʻunga ko ia ʻo e liliu kia Pita, Sēmisi pea mo Sione, ʻo ʻoange kiate kinaua e kī ko ia ʻo e tānaki ʻo ʻIsileli. He ʻikai ke lava ia ʻe ha sino toetuʻu, he ʻoku teʻeki ai ke pekia e ʻEiki ia pea ne toetuʻu. Ko e poloʻuto pe ko e fuofua ia ʻo e toetuʻu. He ʻikai ke lava ia ʻe ha sino fakalaumālie. Ko hono ʻuhinga ia naʻe liliu ai ʻa Mōsese, ʻo ʻikai ke ne mate. Ka ne maʻu e sino liliu, koeʻuhi ko e misiona ko ia naʻa ku talanoa ki ai ʻi he Fuakava Foʻou. Pea te u ʻoatu e kiʻi mape ko eni ke tau sio ki he fononga ko ia naʻe fai ʻe he ʻIsileli. Kapau te mou meʻa mai ki he moʻunga Sainai ena. ʻA ia naʻa ku ʻasi atu ko ena ʻi he fika 10, ko e moʻunga Sainai ia, ʻa ia ko e feituʻu ʻoku ʻiloa ko Sainai ia. Pea kapau te tau sio leva ki he 11, nau ʻalu mei ai ki Kātesi Pānia ko e 12. Ko e tafaʻaki fakatokelau ia ko e fonua talaʻofa naʻa ku lave ko ē ki ai. Pea ʻalu ai e kau sipai ki he fonua e talaʻofa. Pea fakahēhēʻi ai kinautolu ʻe he ʻOtua, mei he 12 ʻo nau ʻalu ai ki he 16 ʻi hoʻo mape. Ko e moʻunga Nipo ena naʻa ku talanoa ki ai, ko ʻenau nofo eni ʻi he faʻahi fakahahake ko ia ʻo e vaitafe Soatani. Ko e teuteu eni ke nau kolosi. ʻA ia ko e fuofua kolo te nau fetaulaki mo ia ʻi he ngaahi puleʻanga ʻe fitu naʻa nau nofoʻi ʻa e fonua e talaʻofa, ko e kolo ko ia ko Seliko. ʻA ia ko e kiʻi fakamatala mape nounou ia ʻoku ʻasi atu ai ʻa e fononga ko ia naʻe fai ʻe ʻIsileli pea mo Mōsese. Ko eni kuo pekia ʻa Mōsese, pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻiloa e tohi Teutalōnome ko e second law, pe ko e second telling of the law. Pe ko hono toe talaange tuʻo ua ʻe Mōsese, fakamanatu ki ʻIsileli ʻa e fuakava naʻe fai ʻe heʻenau ngaahi tamai. Koeʻuhi ko e taimi ko ē naʻe fakahēʻi ai kinautolu ia, ko kinautolu kotoa pē naʻe taʻu 20 pe toe motuʻa ange, koeʻuhi ko ʻenau taʻetui, naʻe fakaʻauha kinautolu, mate kinautolu, ʻikai ke fakaʻauha, naʻa nau mate kotoa nautolu. ʻA ia ko e niʻihi ko ē naʻe kei moʻui, naʻe sio pē kiʻi tokosiʻi ki he mana ko ē naʻe fai ʻi he Tahi Kulokula, ko e tokolahi naʻe ʻikai ke nau ʻiloʻi. ʻI ai mo ʻenau mali mo e fānau, pea naʻe toe hanga ʻe Mōsese he tohi Teutalōnome ʻo toe talaange tuʻo ua kia nautolu ʻa e lao tatau pē naʻe talaange ki heʻenau fanga tamai pea mo ʻenau ngaahi kui, ʻa ia naʻe fakahoko ko ia ʻi muʻa ia kinautolu. Pea tau ʻomai ai tautolu ki he tohi ko ia ʻa Sōsiua ʻi he ʻaho ni. Ko e foʻi lea ko ia ko e Sōsiua, ʻi he ʻuhinga faka-Hepelū, ʻoku ʻuhinga ia ko Yahweh pe ko Iosiua. ʻI he foʻi fakalea ko e faka-Hepelū. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e God is salvation. Pe ko hoku fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko Sōsiua. ʻOku liliu leva e Sōsiua ʻi he lea faka-Kaliki, ʻo ui ia ko Sīsū. Ko e hingoa Sōsiua ʻi he lea faka-Hepelū, ʻi hono liliu ko ē ki he lea faka-Kaliki ko e Sīsū. Pea kapau te ta sio ki he misiona ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tapu ange pea mo ia. Ko ia naʻe hoko ko hotau fakamoʻui, ko hotau huhuʻi. Ko ia ʻoku hoko he taimi ni ko hotau fakalaloa ʻi hotau vahaʻa ko ia pea mo ʻetau Tamai Fakahēvani. ʻOku fakataipe ai ʻa Sōsiua ʻe he kau ʻIsileli. Koeʻuhi ko e ngāue naʻa ne fai, naʻa ne hanga ʻo fakaaʻu e fononga ke aʻu e fānau ko ia mo e hako ʻo ʻĒpalahame ki he fonua naʻe talaʻofa ange ʻe Sihova ki he tangata ko eni, ʻe hoko e fonua ko eni ko e tofiʻa maʻa hono hako ʻo taʻengata. ʻI he ʻuhinga ko ia, ʻoku fai tatau ai ʻa Sōsiua e ngāue naʻa ne fai, hoko ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻave ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa ko ia naʻe ʻoange kia kinautolu. ʻI heʻenau nofo ko ia ʻoku ʻalu foki ʻa Mōsese ia. Kapau naʻa tau ʻalu ki he tohi Sōsiua, tau pehē ke tau ʻalu pē ki he tohi Sōsiua vahe ʻuluaki. Ke toʻo, tau hanga ʻo toʻo mai ha ngaahi veesi mei ai. Pea tau manatu ki he Nōmipa vahe 27, veesi 18 ʻoku pehē ai: Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Mōsese, Ke ke ʻomi ʻe koe ʻa Sōsiua ko e foha ʻo Nuni, ko e tangata ʻoku ʻiate ia ʻa e Laumālie, pea ke hilifaki ho nima kiate ia. Pea tuku ia ʻi he ʻao ʻo ʻEliesa ko e taulaʻeiki, pea mo e ʻao ʻo e kakai kotoa pē, pea ke tuku ʻa e fekau kiate ia ʻi honau ʻao. Pea te ke tuku kiate ia mei he ongoongolelei ʻoʻou, koeʻuhi ke talangofua ʻa e fānau kotoa ʻa ʻIsileli. Ko e talanoa eni ia ʻoku mahino ngofua ia kia tautolu ko ē he siasi. ʻA e taimi ko ia ʻoku ʻosi ai e ngāue pe fua fatongia ha taha, ʻi he fatongia hangē ko e palesiteni kaumātuʻa, ko e palesiteni Fineʻofa, ko e kau faiako, ko e kau pīsope, ko e kau palesiteni siteiki, kau aleleaʻanga, ko e hā fua e ngaahi fatongia fakatakimuʻa. ʻI he hili ko ē hoʻo ngāue ʻi he fatongia ko ia, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke tukuange koe. ʻOku ʻi ai e taimi ke tukuange ai koe, ka haʻu ha taha kehe ia ʻo hoko atu e fatongia. ʻI he taimi ʻoku fakahoko ai ʻa e fetongi ko ia, ʻoku ʻi ai e founga kuo ʻomai ʻe he ʻEiki, ʻa ia naʻa ne ʻoange kia Mōsese, ke mātā tonu ʻe ʻIsileli pea nau fanongo ki ai pea nau hiki nima ʻo poupouʻi ʻa Sōsiua ʻa ia ʻe hoko ia ko e fetongi ʻo Mōsese. ʻO hangē tofu pē ko ia naʻa ta sio mata ki ai he taimi naʻe sītuʻa atu e palōfita motuʻa, ʻa Nelesoni, kae hū mai ʻa ʻEletā ʻOakesi ke ne hoko ko hono fetongi. ʻOku hanga leva ʻe Sōsiua vahe ʻuluaki ʻo fakamanatu kiate kitautolu, naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe ʻIsileli ia ʻe ʻalu ʻa Mōsese, ko Sōsiua te ne hoko atu. Ko e meʻa eni ʻoku mahino kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ʻa Sōsiua. ʻE anga fēfē nai ʻeku lava ke u fetongi ʻe au ha tangata ngāue lavameʻa pehē? Naʻe mālōlō ʻa Mōsese ʻoku taʻu 120. Ē? Taʻu ʻe 40 naʻe moʻui ai ʻi ʻIsipite. Taʻu ʻe 40 naʻe haʻu ai ko ia ʻo mali, ʻo maʻu ai ko e foʻi fakahā ko ia, mali mo e ʻofefine ko ia ʻo Sētelo. Taʻu ia ʻe 40 naʻe nofo hoko ai ko e tauhi sipi. Pea toe ʻalu mai nautolu he taʻu ʻe 40 ʻo nau aʻu mai ko ia ki he vaitafe Soatani. Taʻu 120 naʻe moʻui ai ʻa Mōsese pea ne mate. Ko e fehuʻi ko ē mo e meʻa naʻe hohaʻa ki ai ʻa Sōsiua ia. ʻE tui nai ʻa e kakai ko eni, ko au ʻoku uiuiʻi ʻe Sihova ke hoko ko e fetongi ʻo Mōsese, pe ʻikai? ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe hohaʻa ki ai e loto ʻo ʻo Siosiua. Neongo naʻe ʻosi fai e foʻi ouau ia ʻi he tohi Nōmipa hangē ko e veesi ko ē naʻa ku lau atu. Neongo naʻe ʻosi talaange ʻe Mōsese, naʻa nau sio mata ki ai. Naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi ʻa e fehuʻi mo e faingataʻaʻia ko ia, mo e faʻahinga palopalema naʻe feau ko ia pea mo Siosiua. ʻI he vahe ʻuluaki leva, ʻoku tau talanoa ai ki hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe fakalotolahiʻi, ʻo ne toe talaange kia Siosiua, ʻio, ko au naʻa ku hanga ʻo uiuiʻi koe. Ko au naʻa ku fili koe ke ke hanga fakaaʻu ʻa e fononga. Naʻe ʻikai ko Mōsese ia. Ko koe ia. ʻA ia ʻoku talanoa leva vahe ʻuluaki ia ki he faʻahinga fakalotolahi naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he tangata ko eni ko Siosiua. Vahe ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea hili ʻa e pekia ʻa Mōsese ko e tamaioʻeiki ʻa Sihova, naʻe hoko ʻo pehē, naʻe folofola ʻa Sihova kia Siosiua, ko e foha ʻo Nuni, ko e tauhi ʻa Mōsese, ʻo pehē, Kuo pekia ʻeku tamaioʻeiki ko Mōsese, pea ko eni ke ke tuʻu hake, mo ʻalu ki he kauvai ʻe taha ʻo Soatani, ʻa koe mo e kakai ni kotoa pē, ki he fonua ʻa ia ʻoku ou foaki kiate kinautolu, ʻio, ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻE ʻikai ha tangata te ne faʻa tuʻu ʻi ho ʻao ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻa hoʻo moʻui, ʻo hangē ko ʻeku ʻia Mōsese, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe. ʻE ʻikai te u fakatukutukuʻi koe, pe siʻaki koe. Ko e faʻahinga lea fakalotolahi ia naʻe ʻoange ʻe Sihova ki he tangata ko eni ko Siosiua. Ko e ʻuhinga naʻe ngāue lavameʻa pehē ai ʻa Mōsese, naʻa ke mamata ai ki he mana naʻe fai he tangata ko eni ko Mōsese. Koeʻuhi naʻa ku ʻia Mōsese au, pea ko Mōsese naʻe ʻiate au. Ko e meʻa tatau pē te u fai kiate koe pe te u fai maʻaku, ke mamata ki ai ʻa ʻIsileli mo e ngaahi tuʻi ʻe fitu ko ē, mo e ngaahi puleʻanga ʻe fitu ko ē fonua ʻo e talaʻofa. Ke nau ʻiloʻi ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu ke ne hanga ʻo fakafepakiʻi koe, he te u ʻiate koe. Ko e fakalotolahi ia naʻe maʻu ʻe he tangata ko eni hangatonu mei he fofonga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻI he ʻaho ni taimi ʻoku uiuiʻi ai kitautolu ki ha ngaahi fatongia fakatakimuʻa pehē ni he siasi ʻoku tau kau ai, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ia ha folofola hangatonu mei he ʻOtua, pe ko ha ʻāngelo. Ko e taimi lahi ʻoku tau lava ʻo sio ha misi, ʻo tau misi ki ai, te tau maʻu e fatongia ko ia. ʻIkai ke ngata hono tala atu ko ē kia koe, pea toe tala ai ki he tama ko ē ʻoku ne maʻu e mafai mo totonu ke ne kumi ʻa e tokotaha ke ne hanga fakakakato e fatongia ko ia. ʻI he taimi ʻoku fakahoko ai e ngaahi founga ko ia, pea tala atu he Laumālie kiate koe, ko e taimi ia ʻoku te fakapapauʻi ai ʻi hoto loto, ko e fatongia ko e faiako naʻe ui koe ki ai, pe ko e Palaimeli, pe ko e lautohi fakasāpate, pe ko e faiako advisor ki he young men, Pule Tapu ʻĒlone, pe ko e faiako lautohi fakasāpate ki he toʻutupu talavou, pe ko e hā pē ha faʻahinga fatongia te tau fua ʻi hono siasi. Ko e founga ia ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tala mai ki ho laumālie pea mo au, ko koe ʻa e fefine mo e tangata totonu ki he fatongia ko eni. He naʻa ne hanga ia ʻo ʻafioʻi koe pea mo au. Ko e ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu, tau kei fua pē fatongia pea tau tālaʻa pehē nai. Meʻa ni nai naʻe ko au ko naʻa ku teʻeki pē ha tama ʻoku totonu ke haʻu ʻo fua e fatongia ko ia. ʻOku totonu pē ke ke kole ki he ʻEiki ke maʻu fakafiemālie, ko hono ʻuhinga ke ke hanga ʻo ʻiloʻi fakapapauʻi ko koe tokotaha ʻoku ne fua e fatongia ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ke ke mālohi koe mo loto-toʻa, koeʻuhi ke ke tufa ki he kakai ni ʻa e fonua, vahevahe fonua talaʻofa ki he matakali pe ko e faʻahinga ʻe 12, ʻa ia naʻa ku fuakava ai ki heʻenau ngaahi tamai, ke foaki ki hanautolu ko honau tofiʻa. Kae kehe ke ke mālohi, ke mālohi pē ʻa koe, mo ke loto toʻa ʻaupito. Koeʻuhi ke ke tokanga ʻo fai ʻo fakatatau ki he fono kotoa pē, ʻa ia naʻe fekau atu kiate koe ʻe heʻeku tamai ko Mōsese, ʻoua naʻa ke tafoki mei ai ki he nima toʻomataʻu pe ki he toʻohema, koeʻuhi ke ke monūʻia koe ʻi he potu kotoa pē ʻoku ke ʻalu ki ai. Ko e tohi ni ʻo e fono ke ʻoua naʻa mahuʻi ia mei ho ngutu. Ke ke fakaloloto ki ai ʻi he ʻaho mo e pō, koeʻuhi ke ke tokanga ʻo fai ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē kuo tohi ʻi ai. He ko ia te ke ngaohi ke monūʻia ai ho hala, pea ke toki fai fakapotopoto. Ko e meʻa, ko e foʻi fakakaukau ʻeni ʻa e ʻOtua kia Siosiua. ʻIkai ke ngata hoʻo hanga ako ke ke ʻilo ʻa e fono kotoa pē naʻe ʻatu mei he ngutu ʻo Mōsese pea meiate au. Fakapapauʻi ʻoku ke talangofua kakato ki ai. Fakapapauʻi ʻoku ke fakalaulauloto ki ai. Pea ko hoʻo ngaahi talanoa ʻi hoʻo fetuʻutaki, ʻi hoʻo pōtalanoa, ʻi hoʻo ngaahi akonaki, ke fakavaʻe kotoa ia ʻe he ngaahi meʻa ko ia naʻa ku fakahā kiate koe ʻi heʻeku tamai ko Mōsese. Pea kapau te ke fai kātoa e ngaahi meʻa ko eni, te u ʻiate koe maʻu ai pē. ʻIkai ke ha taimi ia te ke tuʻu tokotaha ai. ʻOku lahi pē mo e ngaahi veesi te tau lava lau he tohi Siosiua vahe ʻuluaki. Ka ʻoku ou tui ko e konga lahi mahuʻinga taha ʻoku ou toʻo mei ai ke fakalotolahiʻi ʻaki kitautolu e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Ko e fatongia fakatamai mo fakafaʻē ʻoku ʻoatu maʻau, naʻe ʻoatu ia ʻe he ʻOtua. Ko e fatongia ʻoku ke fua ʻi hono siasi, naʻe uiuiʻi koe ʻe he ʻOtua ki ai. Pea ke loto toʻa falala kiate ia. Pea ke ako ʻene folofola, ako ʻene tohi tuʻutuʻuni, fakalaulauloto ki ai, talangofua ki ai, pea ke akonaki ʻaki ia ʻi hoʻo ngaahi lea. ʻI he founga ko ia, te ke fua fatongia, ʻo ʻikai te ke fua tokotaha, pe te ke fai ʻi hoʻo founga, te ke fakahoko ia ʻi he founga ʻa e ʻOtua. Te tau ʻalu leva ki he tohi ko ia ʻa Sēkope, hono vahe hono ua, kātaki. Vahe ʻuluaki, vahe hono ua. Ko e vahe ko ē hono ua, ʻa ko ē naʻa mou meʻa mai ki ai. Tau talanoa ai ki he fefine ko ia ko Lēhapi. Fefine ko eni ko e fefine Kēnani ia. ʻA e fefine ko eni, nofo ia ʻi he kolo ko ia ʻi Kēnani, ko Selikō. Tuʻu hono ʻapi ʻona, ko Selikō foki naʻe hangē ko Selusalema ʻoku tau ʻilo he ʻaho ni. Naʻe langa foki e fuʻu ʻātakai ʻi Selusalema. Pea naʻe pehē e ngaahi kolo ko ia, naʻe hanga ko ia ʻe ʻIsileli ʻo ʻai ke tauʻi ʻi he fonua ʻo e talaʻofa. Naʻa nau langa honau ngaahi ʻā kolo māʻolunga ʻaupito ke maluʻi kinautolu mei honau ngaahi fili ʻo hangē ko ia ko ʻIsileli, ʻi heʻenau vakai ko ia ki heʻenau kolosi atu ko ia ʻi he vaitafe Soatani. Kimuʻa ko ē ke fai e kolosi, talaange leva ʻe Siosiua ki he ongo tama ʻe ua, mo kiʻi manga ki he fonua, vakaiʻi pe ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Selikō. Pea ʻalu atu ko ē ongo tangata ki Selikō, hangē naʻe ʻiloʻi ʻoku na ʻi ai ʻe he tuʻi ko ia ʻa Selikō. Pea fai leva hono kumi fakafonua, hono kumi fakakolo, ke ʻilo pe ʻoku ʻi fē ia e ongo tama ko eni. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe fanongo ai e fefine ko eni ko Lēhapi. ʻI he lea fakapilitānia foki ʻoku ui e fefine ko eni ko e prostitute. Ko e fefine naʻe fai angahala. Tau pehē lea faka-Tonga ko e lalekini tokua, tapu ange pea mo e fetalanoaʻaki ʻoku tau fai. Ka naʻe fanongo talanoa e fefine ia ko eni, ke hanga ko ia ʻe Mōsese ʻo taaʻi e Tahi Kulokula kae fononga ʻIsileli ʻi he kelekele mōmoa. ʻOsi aʻu mai ia kia nautolu. Pea naʻe tui e fefine ē ko eni ki ai. Pea ne ʻiloʻi ia ko e kakai ē naʻe hoko ki ai e talanoa ko eni. Pea ne hanga leva ia ʻo fufuuʻi tokua ʻa e ongo tangata ko eni. ʻAki pē ke tau sio ange ki he ngaahi veesi mai ai. Pea naʻe fekau ʻe Sōsua ki he foha Nuni ʻa e ongo tangata mei Sitimi ke na fakaasiasi fakafufū pē ʻo ne pehē, Mou vakai ki he fonua, ʻio ʻa Selikō. Pea naʻa na ō ʻo hoko ki he fale ʻo e fefine angahala ko hono hingoa ko Leapi. Pea na mohe ai, fufuuʻi ai kinaua ʻe he ongo tama. Ka naʻe ʻi ai e fefine ʻa e ongo tangata ni ʻo ne fufuuʻi ʻa kinaua ʻo ne tala ʻo pehē, Naʻe ʻomi e ongo tangata ni kiate au, he naʻe ʻikai te u ʻilo pe ʻoku na mei fē ia. Ko e tala ni ʻe fai ko ē kapau ʻe haʻu ʻe kumi ki ai. Pea hokosia ʻa e songo ʻo e matanikolo ʻi he poʻuli, naʻe ʻalu ʻa e ongo tangata ki tuʻa, pea ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ʻoku na ʻi fē. Mou tuli fakatoʻotoʻo kia kinaua, he te mou maʻu ʻa kinaua. Ko e lipooti ia naʻe fai ko ē ʻe he fefine ko eni ki he kau sōtia naʻe aʻu mai. Hoko atu e lau ko ē e veesi. He kuo mau fanongo ki he fakamōmoa ʻe Sihova e ngaahi vai ʻo e Tahi Kulokula maʻamoutolu, ʻi hoʻomou haʻu mei ʻIsipite, pea mo ia ne mou fai ki he ongo tuʻi ko ia ʻo e kau ʻĀmoli, pea naʻe ʻi he kauvai ʻe taha ʻo Soatani, ʻa Sihoni mo ʻOki, ʻa ia ne mou fakaʻauha ʻaupito. Pea mau ongoʻi leva naʻe vaivai homau loto, pea naʻe ʻikai mālohi ke mau mālohi ha tangata ko ia ko kimoutolu. He ko Sihova ko homou ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻi ʻolunga ʻi he langi, pea ʻi māmani lalo. Pea ko eni ʻoku ou kole kiate kimoua, mo fuakava kiate au. He ʻikai ke u toe hanga ʻe au ʻo lau atu e toenga ko ē ʻū veesi. ʻIlo tautolu e foʻi talanoa. Ko e kole eni naʻe fai ke fakafetongi ʻaki ke ke ʻaloʻofa mai ʻa Sihova homou ʻOtua kiate au mo hoku fale, neongo ko e fefine angahala au. Ke mou fakahaofi pē muʻa fakamoʻui ʻa au mo ʻeku ongo mātuʻa, mo e fanga toʻua, fanga tuongaʻane, mo honau ngaahi mali mo e fānau mo e hā fua naʻe kole e fefine ko eni. Ko e meʻa ʻoku mālie he talanoa ko eni, naʻe ʻikai ke fai kole kia Sōsiua. Naʻe fai ia ki he ongo tama ko ē naʻe ʻalu atu. Ka naʻe ʻalu atu e ongo tangata ia ko eni ʻi he mafai ko ia ʻo Sōsiua. Ko e taulaʻeiki pule, ko e taulaʻeiki lahi ia, ko e ʻeikitau ia, ko e takitau ia ko ʻIsileli. Ko e palōfita ia, ko ia naʻe fetuʻutaki mo e ʻOtua. Pea ko e lea ko ē te na fai ki he fefine ko eni, naʻa na fakapapauʻi ʻe naua e fakahoko ia. Neongo ʻo hangē tofu pē ko Sōsiua ʻoku ʻi ai. Fēfē leva e tafua fatongia ko ia ʻa taua? ʻI hoʻo hoko ko ia ko ha palesiteni Fineʻofa, pe hoko palesiteni kaumātuʻa, pe ke hoko ko ha faiako, ʻoku ke hoko ko ia ko e fakafofonga. Ki he tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu e mafai, naʻa ne fakanofo pea vaheʻi koe ki he fatongia ko ia. ʻO ke lea ʻo hangē tofu pē ʻa hoʻo lea ko ia. ʻOku ke lea ki ha pēsona ʻuluaki, hangē pē ʻoku ke lea pē ko e tama ʻoku ne fai e lea ko ia. Pea taimi naʻe fai ai ʻa e kole ʻe Leapi, naʻe talaange ʻe he ongo tangata ko eni, ko e meʻa kotoa ko eni ʻoku ke kole, ʻe ʻoatu ia maʻau. Taimi naʻa na aʻu mai ko ē ke fai ko ē lipooti kia Sōsiua, naʻa na toki fakahoko ange kia Sōsiua ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko lolotonga ʻena ʻalu ko ia ʻo fakahoko e fatongia naʻe tuʻutuʻuni ʻe he taki ke na ʻalu ʻo fakahoko. Pea hanga leva ʻe Sōsiua ia ʻo fakamaʻu ʻa e palōmesi naʻe fai ʻe he ongo tangata ko eni. Tau ʻilo e talanoa, ʻe talaange ʻe he ongo tangata, ʻai tokua ha kiʻi afo pe ko ha kango tupenu kulokula ʻo tuku ki tuʻa ʻi he matapā, koeʻuhinga ke ʻiloʻi ko e ʻapi ia ʻo Leapi. ʻOku fakataipe tokua ʻa e kofu pe ko e koto peni kulokula ko ia ki he taʻataʻa ko ia ʻo Kalaisi. Ko ia, ko hota moʻuiʻanga ia. ʻOku ʻikai ke u fuʻu hanga ʻo fakapapauʻi e anga ko eni tuʻu ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou ʻoatu. Ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, hangē ʻeku vakaiʻi ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai ke ʻasi heni e kiʻi meʻa naʻa ku talanoa au ko ē ki ai ko e fekauʻaki pea mo e talanoa fekauʻaki pea mo e kiʻi afo ko ē naʻa ku lave ki ai. Ka ʻoku pehē tokua, he ʻoku tau ʻalu ki he tohi hoko ko ia ʻo Lēhapi. Ko e tangata ko ia ko Poasi, ko ʻene faʻē ʻana ʻa Lēhapi. Poasi kia Sese, kia Tēvita ko e ʻuluaki tuʻi ia ʻo ʻIsileli. Ko e meʻa ʻoku ou ako mei he talanoa ko eni kia Lēhapi, ʻi he tuʻunga naʻe ʻi ai e fefine ko eni, naʻe pehē ko e prostitute, ko e fefine fai angahala. Ka u sio ki he anga ko ia ʻa e ʻaloʻofa, mo e meesi, mo e ʻofa ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua, ʻoku lava ia ke ala mai ki ha kakai pehē ni, ʻo hangē ko Lēhapi, hangē ko au, ʻo hangē ko e tokolahi. Neongo ʻo hangē ko e lau ko ia ʻa e folofola, neongo pe ʻoku kula ʻahoʻaho fēfē ʻetau ngaahi angahala mo ʻetau ngaahi fehālaaki, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mamaʻo ʻaupito ʻe taʻeaʻu atu kia koe ʻa e ʻaloʻofa ko ia mo e meesi ʻa e ʻOtua. ʻOku akoʻi ai ko ē pea mau he talanoa ki he fefine ko eni, ʻoku kehekehe e sio ʻa māmani ia kia kitautolu, pea mo e sio mai ko ia ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. Tā neʻineʻi ke lea e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, kapau ʻoku tonu ʻeku manatu, ko e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ʻoku māʻolunga maʻu pē ia mo ʻene sio ʻi he ngaahi founga mo e vakai ko ia ʻa e tangata. Ko e kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻoku tau ongoʻi ha taimi ʻi heʻetau moʻui, pe ko ha mōmeniti ʻi heʻetau moʻui ngalingali tokua ʻoku ʻikai ke tau feʻunga mo e ʻaloʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he talanoa mālie ko ia ʻi he tohi vahe 2 Siosiua ʻo akoʻi koe pea mo au, tā ko ʻene ʻaloʻofa ʻana, mo ʻene meesi, mo ʻene ʻofa ko ē kia koe pea mo au, ʻoku taʻefakangatangata ia. ʻOku ne kei talitali mai pē kia koe pea mo au, ke ʻoua te ta fakafalala ki he sio ʻa māmani mo e meʻa ʻoku nau tokanga ki ai, ka ta sio taua ki he meʻa ko ia ʻoku sio mai ki ai e ʻOtua. Te ta ʻalu ki he tohi Siosiua vahe hono 3, ʻa ia ko e vaitafe Soatani ia. Teuteu eni ko ē ke nau kolosi ki he kauvai ʻe taha. Taimi ko ē ʻoku teuteu ko ē ʻenau kolosi ʻanautolu ia, kuo fonu ʻa e vaitafe Soatani. Ko e foʻi lea ko ē ko e fonu ʻoku ou ngāueʻaki, kuo ʻalu hake ʻa e vai hono māʻolunga mo hono loloto, ʻo ʻalu ki he ngaahi tafaʻaki ko ia ʻo e ngaahi kauhala ko ia ʻo e vai, pe ko e river banks. Ko e vaitafe kuo ʻosi fonu ʻaupito, ʻe loloto ʻaupito, ʻaupito e vai ko eni pea kamata ke hangē ʻoku ʻau foki tafe mai e vai. Mahino ʻoku tafe mai foki e vaitafe Soatani ia pea mei he tafaʻaki fakatonga ki he tafaʻaki fakatokelau. Ko e anga ia e haʻu ko ē ʻa e vai. Pea ko e taimi ia ko eni, ko e sio ia ko ē, ko e meʻa naʻe mamata ki ai, ke sio ange pe ko ha vaitafe eni ʻa Soatani ʻi heʻeku ko eni. Vaitafe Soatani eni. Naʻa nau aʻu mai ko ē ki he vaitafe, ko e tuʻunga eni ʻoku ʻi ai ko ē e vaitafe, ʻoku ʻasi he tohi Siosiua vahe 3 veesi hono 15. Ko e meʻa leva naʻe sio ko ē ki ai ʻa Siosiua ia. ʻE anga fēfē ʻemau kolosi? Ko e meʻa ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi kimautolu, tuʻu vahaʻa ʻia mautolu mo e tāpuaki ko ia, ʻamanaki ko ē ke mau maʻu, ko e vaitafe Soatani. Tau sio ange ki ha ngaahi veesi, pea mei he tohi Siosiua vahe hono 3. Pehē ai. Pea naʻe tuʻu hengihengi hake ʻa Siosiua ʻi he pongipongi, pea naʻa nau hiki mei Sitime, ʻo hoko ki Soatani ʻa ia, Siosiua, mo e fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli, ʻo nofo ʻi ai ʻi he teʻeki ai ke aʻa atu, nau tuʻutuʻu nau aʻa mai. Pea naʻe pehē ʻe Siosiua ki he kakai, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kimoutolu, koeʻuhi ʻe fai ʻe Sihova ʻapongipongi ʻa e ngaahi mana ʻiate kimoutolu. Pea naʻe lea ʻa Siosiua ki he kau taulaʻeiki ʻo pehē, toʻo hake ʻa e puha ʻo e fuakava, pea ʻalu muʻomuʻa ʻi he ʻao ʻo e kakai. Pea naʻa nau toʻo hake ʻa e puha ʻo e fuakava, ʻo ʻalu ʻo muʻomuʻa ʻi he kakai. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe tala ko ē ʻe Siosiua ki ʻIsileli. ʻI heʻenau fanongo talanoa ko ia ki hono hanga ʻe Mōsese ko ia ʻo taaʻi ʻa e Tahi Kulokula, ʻoku kehe ʻaupito ia mei heʻenau sio ko eni ki he vaitafe Soatani, kapau te mou manatuʻi ʻe moutolu ia. ʻI he Tahi Kulokula, naʻe lolotonga hanga ʻe Mōsese ia ʻo vaheʻi ʻa e tahi. Teʻeki ke tuʻu ha taha ki loto. Teʻeki ke pani tahi ha vaʻe ʻe taha. Teʻeki ke viko ha vaʻe ʻe taha. ʻOsi hanga ʻe Mōsese ia ʻo vaheʻi e vai. ʻE pehē ko ē kuo hanga ʻe Mōsese ʻo vaheʻi e vai, hanga ʻe he ʻOtua ʻia Mōsese. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e foʻi ngāue ia ʻosi maau, pea toki fekau mai ke nau fononga atu ʻi he kelekele mōmoa. Sio e kau ʻIsileli ia, ʻoku kiʻi kehe e foʻi meʻa ko eni mei he foʻi talanoa ko ē naʻa nau fanongo ai naʻe tala ko ē ʻe Mōsese. Hono hanga ʻe Mōsese ʻo toe talaange kia nautolu ʻi he tohi Teutalōnome ʻa e hisitōlia ko ē ʻo ʻIsileli. Ko e hā e meʻa ʻoku kehe ai e foʻi meʻa ko eni? ʻIkai ke u tui au ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ke ne fai ʻa e meʻa tatau ʻo hangē ko ia naʻa ne fekauʻi ʻa Mōsese ke fakahoko ʻi he Tahi Kulokula. Ka naʻe tuʻutuʻuni foki ʻe he ʻOtua ia kia Siosiua. Toko 12 te nau hanga ʻo hiki haʻamo ʻa e puha fuakava. Pea fakapapauʻi leva e foʻi vā mamaʻo ʻo e toenga mei he puha fuakava. Kapau te ke toe ofi he foʻi fute ko ia pe ko e foʻi vā mamaʻo ko ia, te ke mate koe. Pea fekau leva e tama, ongo tama ko ē muʻomuʻa taha ʻe toko 12. Ko e ongo tama foki te na muʻa ko ē ki he vai. Fekau kia naua ke na manga ki he vai. Tuʻu ki he vai. Kapau ko e sīpinga e vai, naʻa ku taʻe ʻai foʻi tā ko ē naʻa ku ʻoatu ʻanenai. Kapau ko e sīpinga e vai, mahalo kiate au, te u toe kiʻi ongoʻi hangē kapau ko au ʻoku ou muʻomuʻa. Kapau ko e ongo tama ko ē ʻi muʻa, haʻamo ʻi muʻa, te u toe kiʻi tuʻu au. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, fekau ke nau manga ki tahi. Ko e taimi ko ē naʻe tuʻu ai e vaʻe ʻo e ongo tama ʻuluaki ki he vai, kamata ke sio ʻa ʻIsileli ia ki he mana ʻa Sihova. Kuo ʻalu e vai ia ʻo ʻai e fuʻu ʻā. Pea talaange leva ʻe Siosiua, te mou aʻu ko ē ki loto, pea mou tuʻu maʻu ai. Toko 12 ko eni. Kae ʻoleva kuo fononga ʻa ʻIsileli. Ko ʻenau toki aʻu ko ia ki he faʻahi ko ē ʻe taha, ko e taimi leva ia te mou toki ʻalu hake ai. He naʻe talaange ʻe Sihova kia Mōsese, kia Siosiua, ʻaho ni te u hanga ʻo fakahā ki ʻIsileli, ko e tangata totonu ko ē naʻa ku fili ke ne fetongi ʻa Mōsese. Ko e hā leva e meʻa te tau ako mei he talanoa ko eni? Neongo naʻe hoko ia he taʻu ʻe lauiafe ko ē kuo ʻosi. ʻE lava ke ʻaonga kia koe pea mo au he ʻaho ni. Kapau ko au ia, ʻi heʻeku sīpinga ʻaʻaku mo ʻeku sitaila, ʻoku ou loto pē au ke hanga ʻe he ʻOtua ʻai pē meʻa kātoa ke nonga pē, fiemālie pē. Ka meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai, toʻo atu, ka meʻa ʻoku mamahiʻia ai, fakaleleiʻi. Ka u kapu ke fakavave mai ke u sai. Ko hono ngaahi lahi feituʻu ke ʻonoaʻia ki ai. Kapau ko au ia. Ka ʻoku akoʻi kitautolu he talanoa ko eni ʻo fakahoa ki he talanoa ko ia ki he Tahi Kulokula. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo toʻo atu ʻa e meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai. ʻO ne hanga ʻe ia ʻo toʻo atu e faʻahinga puke mo e maama ko ia ʻoku ke feʻao mo ia. Pe ko e hā pē faʻahinga palopalema ko ē ʻoku ke fehangahangai mo ia. ʻI ai e taimi ʻoku ne hanga ia ʻo toʻo mei he niʻihi. Pea ʻi ai leva e taimi ia ʻe niʻihi ʻoku feʻao pē niʻihi ia ko ia mo e faingataʻaʻia ko ia. Palopalema ko ia. ʻI ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau nofo pē tōtō talitali. Kapau ko ha meʻa ʻoku ou tokanga ki ai pe te u faingataʻaʻia, ʻoku ou kole pē ki he ʻOtua ke ke hā muʻa ʻo ʻomai ʻa e meʻa ko ē te u fai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia te u nofo ai au ke pehē ke ʻai ke viko hoku vaʻe. Ke u fakakaukauʻi pē ʻe au he naʻe pē hoku ʻatamai ʻa e maama Kalaisi ʻoku ʻomai ʻo tuku ʻi hoku vaʻe ʻo mā. Ke u fakakaukauʻi ʻaki e palopalema ʻoku ou fehangahangai mo ia. Ko e hā nai ha meʻa te u lava pē ʻi hoku ʻatamai lelei ʻo fakakaukauʻi ke solova ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ou faingataʻaʻia ai. Pea taimi ko ē te u fakahoko ai, ʻo hangē ko ʻene fakahinohino ko ē ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 8 mo 6, 9. ʻI he taimi te ke fakakaukauʻi ai, ha kiʻi taimi lahi, fai ha kiʻi fekumi, fai ha fakaʻekeʻeke, fai ha fakatotolo, fokotuʻu ha ngaahi fakakaukau ʻe fā pe nima, ha ngaahi founga te ke lava ai ke ikunaʻi ʻaki e faingataʻaʻia ʻoku ke takai holo mo ia, pea mo au. ʻOsi ko ia, talamai ʻe he ʻEiki, ʻosi ko ia, pea ke toki talamai kia au, ko e hā nai ʻa hoʻo lauʻau. Pea te ne talamai, te ne tala atu leva meʻa ko ia ʻoku totonu. Fiemaʻu he ʻEiki ia ke ta lava ʻe taua fakahoko ʻeta tafaʻaki. Pea ʻosi ko ia pea ne toki fakakakato mai ʻe ia ʻa e toenga. Ko e meʻa naʻa ne fakaʻamu ia ko ē ki ai, ke mahino kia koe pea mo au ʻi he foʻi talanoa ko eni ʻo fekauʻaki pea mo ʻenau kolosi. Taimi lahi, hangē ko eni, ui koe ke ke hoko ko e faiako, talaange koe, masi, ʻikai ke lahi fēfē ʻeku ʻilo ki he folofola. Mau moʻoni pē meʻa ʻoku talaange koe. ʻIkai ke ui atu ha taha ko ē ʻoku ʻilo folofola. Ka talaange ko e ʻEiki ki he tama ko ē naʻa ne ui koe, ko koe ʻoku fiemaʻu ke ke haʻu. Hā? Ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu koe ke ke fai ko ē, ʻoku ʻikai ke talaange koe ki he ʻOtua, masi, hanga muʻa ʻo ʻomai kiate au e ngaahi lea te u ako ʻaki, te u fai ʻaki ʻeku faiako. Fiemaʻu ʻEiki ia ke viko ho vaʻe. Fiemaʻu ʻEiki ia ke ke ako hoʻo folofola pongipongi mo e efiafi, hangē ko kinautolu. Pea mo kitautolu kātoa ko ia ʻoku tau ʻalu ki he lotu ʻa e faka-Sāpate mo e Pule Tapu. ʻOmai ngaahi lēsoni ke tau laukonga ai. ʻOku tau toki lau pē nai ngaahi lēsoni ko eni he uike ʻoku fai ai ʻapisiasi, ke tau meʻa ko ē ki ʻapisiasi, pea fanongo e kotoenga kalasi mani. Tōtō atu moʻoni masi ko Pisinaua. Tōtō atu moʻoni ka ni o folofola nai. ʻOsi pē ko e uike ko ē pau mālōlō he uike taha ki mālōlō ai au. Toki vakai he uike taha. Hā? Kapau ko e faiako au, meʻa ni feʻunga pē ʻeku lau pē foʻi lēsoni, ʻeku teuteu pē foʻi lēsoni ko eni, ko e hā muimui ʻiate au ʻoku ʻomai ʻe he siasi. Pe ʻoku feʻunga nai ke u toe ʻilo ki he meʻa ʻoku ui ko e historical context. Fakatotolo ngaahi meʻa fakahisitōlia, pe ko e ngaahi puipuituʻa ʻo e ngaahi meʻa naʻe hoko, ke tokoni kiate au ke mahino ʻa e tohi ko ia ʻoku ou lau. Pe ʻoku ou nofo pē au heni ʻo toki talitali ai pē tokua ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaama mai ʻa e meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke pehē ia. ʻO hangē ko ʻene talaange ko ē ki ʻIsileli ia. Fiemaʻu ia ke fai ʻeta lelei taha. Fai hota lelei taha ki he ivi mo e tukuingata. tafiʻi e puputuʻu, pau pē ke kai e mā ʻi he kakava ʻo e tangata. ʻA e mā fakatuʻasino mo e mā fakalaumālie. Fiemaʻu ke ta ʻapongipongia ʻo ako. Ko kinautolu ki he tuʻunga fakatakimuʻa, ʻikai ke ngata ai he ako e ngaahi folofola, ko e ako e tohi fakahinohino. Ke tau ʻilo e founga ʻoku fakalele ai e siasi ko eni ʻi he ʻaho ni. Ka naʻa tau ʻomai meʻa naʻe fai ʻaki he taʻu ʻe 20 kuo ʻosi ʻo fakalele ʻaki he ʻaho ni. He ʻoku feliuliuaki ʻa e founga hono fakalele ʻa e siasi ko ia ʻo e ʻEiki. Pea kapau te ke ʻomai koe meʻa he taʻu 20 kuo ʻosi ʻo fai ʻaki he ʻaho ni, ʻe ʻi ai e maumau ia ʻe hoko. He kuo fakaʻatā pē ʻe he tohi fakahinohino ʻe fakalūkufua ke ako ai ʻa e siasi mo e taʻesiasi. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kapau te ʻalu atu ha taha pehē atu kia koe, masiʻi palesiteni kaumātuʻa, palesiteni fineʻofa, masiʻi e pīsope, kātaki fakamolemole ko e meʻa ko ena ʻoku ke fai ʻoku ʻikai ke haʻu ia he tohi fakahinohino. Ko e hā leva e talanoa te ke fai? Ko e hā e tali te ke fai? Ko e hā e faʻahinga ongoʻi te ke maʻu? Te ke ʻita? Te tau mofisi? Te tau fakahā hotau mafai mo hotau paoa? Te tau fusi hotau fatongia? Fai pē meʻa ʻoku tala atu, ko e meʻa ē ʻoku ou tala atu. Ē? Talamai leva ʻe he ʻEiki ia, ʻe lava ke ta ngāue fakataha, ke u hanga ʻo fakahaaʻi ki he kāingalotu ko ʻeku pīsope koe naʻa ku fili. Kapau te ke fai e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku tala, ako ʻeku folofola, lau e tohi tuʻutuʻuni, talangofua ki heʻeku ngaahi fekau, fakalaulauloto ki ai, fakakaukau, ko e ponder foki he lea faka-Pilitānia. ʻOku ʻikai ko e kiʻi fakakaukau pē miniti ʻe 1 pea ʻosi, ʻikai. Fakakaukau pongipongi, fai pē ngāue, neongo pē pe ko e hā e meʻa ʻoku fai, ka takamilo pē fakakaukau ai. Pea ke loto kole mai kiate au, pea te u fakahinohinoʻi koe he meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke fai. Ko e talanoa ia ko ia ʻi he vahe 3. Hangē ko ia kapau te u ʻoatu e fakatātā ko eni. Taimi naʻe kakai puʻu e fuakava, nau tuʻu atu ko ia ʻi he vai kae kolosi ko ia e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Te tau haʻu leva ki he vahe hono 4. Talanoa eni ki he taimi ko ia fekau ai ke toʻo e maka pea ʻai e maka ʻe 12. He ʻikai ke u toe hanga au ʻo lau atu e ʻū veesi ko ena ʻoku toe, ka te u toʻotoʻo meʻa lalahi pē. ʻA ia naʻe ʻuhinga naʻe fekau ai ke toʻo e ngaahi fuʻu maka mei he vaitafe Soatani, ʻo langa ha ngaahi fuʻu maka ʻe 12 ke hoko ko e fakamanatu. ʻIkai ke ngata kia nautolu ʻoku kei moʻui he taimi ko ia, ka ko honau hako ʻamui ange. Ke hoko ʻa e ngaahi fuʻu maka ko eni, ko e fakamanatu ia kiate kinautolu ʻa e mana naʻe fai ʻe Sihova maʻa ʻenau fanga tamai mo ʻenau fanga kui, ʻo nau lava ai ke kolosi he vaitafe Soatani ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Naʻa tau talanoa ʻi he lēsoni naʻa tau toki situʻa mei ai kuo ʻosi ʻa e fekauʻaki mo e meʻa ko ē, ko e manatu. Ko e manatu, ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia. ʻA e manatu. Manatu e talanoa ki he ʻEkisotosi. Nau fononga mai ko ia mei ʻIsipite ki he moʻunga Sainai. Lahi ko ē tangata ʻIsileli pea hanu ko ē ʻa Mōsese pea kole atu, pea houhau e ʻOtua pea hanga ʻe Sihova ʻo talaange ʻa Mōsese, te u fakaʻauha ʻIsileli. ʻOku ou tui ko ʻEkisotosi vahe 32 ʻoku ʻasi ai e talanoa ko eni, kapau ʻoku kei tonu ʻeku manatu. Te u fakaʻauha ʻIsileli ka te u hanga au ʻo fokotuʻu ha ako ohi, ha hako ʻo e fuakava ʻia koe, Mōsese. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ki he kakai ko ē kuonga Noa. Te u fakaʻauha kātoa ʻe au e matakali ko eni. Tuku kehe pē foʻi toko valu, ke u toe hanga ai ʻo toe fakahoko ai ʻa hono fakalahi ko ia ʻa māmani. Ko e tali mālie foki ia naʻe fai ʻe Mōsese kia Sihova. Naʻe ʻiloʻi lelei pē ʻe Mōsese ia ʻa e lāngilangi mo e ngeia te ne maʻu. He ʻiloa leva e talanoa ai mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e hako ia ʻo Mōsese. ʻIkai ko e hako ʻo ʻĒpalahame. Hako ia ʻo Mōsese. Ka naʻe tautapa ʻa e palōfita ʻiloa ko eni. Manatuʻi muʻa ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko ʻĒpalahame. Foʻi kole. Tokua naʻe lolou ʻa e houhau ʻo Sihova. Ko e kole naʻe fai mo e naʻinaʻi naʻe fai ʻe Mōsese, ʻamanaki ke mou kolosi ki he fonua ʻo e talaʻofa. Te mou inu ʻi he ngaahi vaitupu naʻe ʻikai te mou keli. Te mou kai ʻi he ngaahi kālepi naʻe ʻikai te mou tō. Te mou ala ki he siliva pea mo e koula. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻEiki ko homou ʻOtua. Naʻe akoʻi ia ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe akoʻi ia ʻi ʻIsileli ke ʻoua naʻa tau moʻui ngalo. He ko ʻene talaʻofa naʻe pehē ni. ʻI he taimi te ke tauhi ʻeku ngaahi fekau, te u hanga fakamonūʻiaʻi koe. ʻUhinga fakamonūʻiaʻi ko eni, ʻikai ʻi he paʻanga pē. Ka he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui. Pea taimi te tau tuʻumālie ai, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa e feituʻu mo e tokotaha naʻa ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko ia maʻau, mo e ʻuhinga naʻe ʻoatu ia maʻau mo pea mai maʻaku. He ko e taimi pē ʻe ngalo ai, tau hīkisia leva. Pea ʻiloa leva tokua ia ko e veʻeteka pe ko e siakale ʻo e hīkisia. Tau pōlepole, ko e ʻuhinga tokua, ko e meʻa ko ē ʻoku tau lava, ko e ivi pē ia mo e poto ʻoʻoku. He taimi ko ē ʻoku mate ʻa e ʻOtua ke tau pōlepole, pea ne pehē leva, ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku houhau ai ʻa e ʻOtua, ko e ʻikai ke tau hanga fakahoungaʻi, pe te tau hanga ʻo talanoaʻi, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu, naʻe makatuʻunga ia pea mei he ʻOtua. Taimi pē ʻoku tau hīkisia ai, ngali ʻOtua toʻo atu e ngaahi faingamālie. Sa? Ko e toʻo ko ē ʻoku tau ongoʻi foki. Tau te uē, siʻi. Kehe foʻi meʻa ko ē naʻe hoko he kuohili, naʻe fele ʻa e ngāue naʻe maʻu. ʻAho ni ʻoku fiu fakasio. Ka hili kau lahi pē ngāue ʻoku maʻu he tama ko ē. Ē? Pea tau kamata leva ke tau manatuʻi ʻOtua, tau taufā leva ki ai. Hangē ko ʻene folofola. ʻAho ko ē ʻoku tuʻumālie mo faingamālie, ʻikai pē te ke fakamanatuʻi koe au. Kae ʻoua leva pē ko e kiʻi faingataʻa ia. Ka ʻoua pē pē mo. Taimi ko ē ʻoku moʻui lelei ai. Masiʻi, ʻoku ʻikai pē ke u fakatokanga au ke fai ʻeku ngaahi fakatauhi. Pe te u ako ʻeku folofola, pe te u lau ʻeku lēsoni. Ka, ʻalu noa ia pē au ia. ʻAlu pē ʻo pikapolo, pau pē ke pē ʻalu noa ia ki he feituʻu ʻe taha. Ko e hā ko e litaea? Ka ʻoua pē ʻoku kiʻi langa mai ha konga, masiʻi kau meʻa. Ko ʻene langa ko ia, ko e vave, vave, ko e foʻi punou ko ia, ko e tangi pē mo e kole, ko e pē langa ki. Ka naʻa te ʻi fē kita he taimi naʻa te moʻui lelei ai. Tangi ʻEiki ia. ʻAi e maka taua ko eni ʻo fokotuʻu ke hoko ko e fakamanatu. Fēfē leva ʻeta haʻu ki he ngaahi fonua muli ʻoku ta fakapaea ai. Naʻe ʻuhinga naʻa tau haʻu ai ki he ngaahi fonua muli ko eni. He ngaahi ʻuhinga, naʻa tau tō mai tautolu he ngaahi founga kehekehe. Ka ʻoku meimei faitatau e ngaahi ʻuhinga naʻa tau ō mai ai. Ke maʻu ha tuʻunga taha ʻo e moʻui. Tautautefito ki he moʻui fakatuʻasino. ʻOku lelei ange mei he fonua motuʻa. Pea tānaki mai mo e ngaahi meʻa kehe ko ē. Pea he taimi lahi ʻetau ō mai ki he ngaahi fonua muli ʻoku tau nofo ai. Pea tau ala ki he ngaahi meʻa ko eni. Pea kamata leva ke tau hīkisia. Pea tau lea lahi. Pea kamata ke tau fielahi. Kamata ke tau lea puna. tokua ʻikai toe ha taha. Hangē ko ʻeku faʻa taka atu he taimi ko ē pea ke ʻave atu ai kei leka. Fakakonā mai e tama ai, ʻikai ke ʻoatu e hingoa e tama. Konā mai e tama ʻoku ʻilo hala kolo ni. Foʻi taʻekofu pā pē la. Tau anga e fononga pea tau anga, pea tau ō mai ʻo lea he Facebook ʻa. Hō mai ʻetau ngaahi lea he Facebook ʻa, tokua ko e ngāue te fusi ʻete tuʻumālie, pe ko ʻete poto, pe ko ʻete fānau, pe ko e hā pē ha faʻahinga founga. Naʻe fakatokanga ia ʻe Mōsese ki ʻIsileli. He naʻa nau ʻalu ko ē ki he fonua talaʻofa, tala ʻe Mōsese, ʻikai kau meʻa. Naʻe ʻikai ke mou hanga moutolu ʻo kele e vai tupu ko ena ʻoku mou inu ai. Ko e faama ko ena mo e fanga manu tapu ʻoku mou maʻu mei tonga. Hala lelei ke mole ha meʻi kakava ʻe taha moutolu ai. Ko e ngāue naʻe fai ʻe he kakai ko ē naʻe nofo he fonua. Ka kuo hanga fakaʻauha nautolu, kae ʻoatu ia maʻamoutolu. Ko e hā leva e meʻa ʻe ngalo ai au, naʻa ku ʻoatu e ngaahi meʻa ko eni kiate kimoutolu. ʻE vave pē he fau, ʻa e ʻikai te mou manatuʻi homou ʻOtua. ʻO hangē ko ē naʻe hoko e fononga naʻa nau fai mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa. ʻA ʻenau sio he mana, kai e mā, ʻa e mana, nau inu he vai, kai e ngaahi kakanoʻi manu, ko e hā fua. Kae ngalo pē ʻa e feituʻu ia naʻe haʻu mei ai. ʻA ia ko e lēsoni ʻoku tau ako ko ia ʻi he ʻaho ni mei he talanoa ko eni. Ke ʻoua te tau moʻui ngalo. Tau anga fakatōkilalo, tau moʻui tatau pē, ʻulungaanga tatau pē, tōʻonga tatau pē, fakamole tatau pē, ʻi heʻetau tuʻumālie, pea mo ʻetau tuʻutāmaki. ʻOua ʻai ke na toe kehekehe. Lea tatau pē ʻi he ongo taimi ʻe ua. Te tau sio he taimi ni ki he Siosiua vahe 5. Ko e talanoa ko eni Siosiua vahe 5, ko e kiʻi foʻi talanoa ʻoku siʻisiʻi, e kiʻi foʻi veesi ko eni te u lau ki ai. Naʻa nau aʻu mai foki eni ki he teuteu ko eni pea nau fikaʻi pe ʻe anga fēfē hanau hanga ʻo kapa, pe ikunaʻi, pe tauʻi ʻa e fuʻu kolotau ko eni, ʻo e kolo ko eni ko Seliko. Pea haʻu ʻa Siosiua ia, ʻo ʻalu talamai ʻe Siosiua, ʻoku ʻi ai e tama ʻeikitau ia ʻoku toe lue mai ia. Ko e ʻuhinga e foʻi talanoa ko eni e tohi ko eni, vahe 5 ko e konga siʻi ko eni te tau lave ki ai. Hangē tau sio ange he lau ko ē e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he tuʻu ʻa Siosiua ʻo ofi ki Seliko, pea hanga hake ʻe ia hono mata ʻo sio atu pea vakai, naʻe tuʻu mai ha tangata ʻo hangatonu mai kiate ia mo e heletā kuo unuhi ʻi hono nima. Pea naʻe ʻalu atu ʻa Siosiua kiate ia ʻo ne pehē kiate ia, ʻOku ke kau mo kimautolu, pe ki homau ngaahi fili? Pea pehē mai ia, ʻIkai, ka ʻoku ou haʻu ni au ko e ʻeiki ʻo e tau pe ko e kau tau ʻa Sihova. Pea naʻe fakafoʻohifo ʻe Siosiua ʻa hono mata ki he kelekele, ʻo ne hū, pea ne pehē kiate ia, Ko e hā ʻa e folofola ʻa hoku ʻeiki ki heʻeku tamaioʻeiki? Pea pehē ʻe he ʻeikitau ʻo e kau tau ʻa Sihova kia Siosiua, Vete ho topuvaʻe mei ho vaʻe, he ko e potu ʻoku ke tuʻu ai ko e potu māʻoniʻoni. Pea naʻe fai ia ʻe Siosiua. Fakaʻuhingaʻi ʻe he kau tangata poto ko ia ʻi he folofola pe ko e kau tangata sikola, ko Sihova eni naʻe hā atu ko ia kia Siosiua. ʻA ia ko Sihova ko ia ʻoku tau hanga ʻo ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi he taimi naʻa ne kei ʻi he maama fakalaumālie ai. Teʻeki ke ne haʻu ia ki māmani ʻo fanauʻi mai ʻi he tāupoʻou ko ia ko Mele. Ko e takitau ia ʻa e ʻOtua. ʻIloa ʻe he folofola, he ngaahi hosite ko ia ʻo e langi, ko e kau tau ia ko ē ʻa Sihova. ʻA ia mou ʻi he hanga lau atu e foʻi fehuʻi ko eni naʻe fai ʻe Siosiua. Talaange ʻe Siosiua ki ai, ʻoku ke kau mo kimautolu, pe ko homau ngaahi fili? Pea pehē mai ʻe ia, ʻikai, ʻikai ke u kau ki he ngaahi, ʻikai ke u kau, ka ko u haʻu au, ka ko u haʻu ni au ko e ʻeiki ʻo e kau tau ʻa Sihova. Pea toki tali ʻe Siosiua pē, ko e hā ʻa e folofola ʻa hoku ʻEiki ki heʻene tamaioʻeiki? Teuteu foki ʻe nautolu ʻo tauʻi ʻa e kolotau ko eni. ʻIkai ke mahino ʻe Siosiua e ʻasi mai e tama ko eni. Ko e fehuʻi ia, ke kau mo mautolu pe ʻoku ke kau ki Seliko? Talaange ʻe he tangata ko eni, ʻikai, ko e ʻeiki taua. Ki he vave ko ē ʻa e liliu e fakakaukau mo e tali naʻe fai ʻe Siosiua. Ko hoʻo tamaioʻeiki eni. Ko e hā ha folofola ʻa hoku ʻEiki kiate au? Ko Siosiua, ko e seniale ia ʻo e kau tau ko ʻIsileli. Tohi Nōmipa naʻe fekauʻi ai ʻe Sihova kia Mōsese. Hanga ʻo fai ha tohi kakai ʻo e kau taʻu 20 toe motuʻa ange feʻunga ke hoko ko e kau tau ko ʻIsileli. Pea pehē naʻe toko 600,000 ʻa e tohi kakai ko ia. Ko e talanoa ko eni ia ko Siosiua eni ʻoku hoko ko e fuʻu ʻeiki tau, pe ko e commander in chief. Hangē ko e tuʻu ko ē palesiteni ʻo ʻAmelika ni. Ko e fuʻu commander in chief ia, ko e fuʻu ʻeiki tau ia. Pehē tofu pē tuʻu ʻa Siosiua. Talaange ʻe he tokotaha ko eni, ko au ia, ko e ʻeiki tau au ia ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene kongakau. Au ia ko eni ʻoku ta talanoa. ʻIloʻi leva ʻe Siosiua ia, heʻikai ke ne lava ʻe ia ʻiate ia pē, tautea ʻeiki tau ia, ʻoku toe māʻolunga ange ia ʻi ai. ʻA ia ko e ʻeiki tau ia ʻa e ʻOtua ko Sihova. Ko e meʻa naʻe mahino ko ē kia Siosiua. Pea talaange leva ʻe Siosiua, fakamolemole atu, ko e hā e folofola ʻa hoku ʻEiki ki hoʻo tamaioʻeiki? ʻI he taimi lahi, ʻi heʻetau fua ko ē ngaahi fatongia ʻoku tau fua ko ē siasi, talu ke tau tauhi fānau. Hangē ko eni ko au, ʻi heʻeku fānau ʻe toko ua. Tama ʻe taha, tamasiʻi ia mo e taʻahine. Naʻe fakamamahi lō pē kiate au, ka ʻoku toe kiʻi tō atu ange e tama tangata. Pea ko e taimi lahi ʻoku ou faʻa tangi ki he ʻEiki ʻo pehē, ko ʻeku lau ke u hela, pea u faivelenga, fua hoku ngaahi fatongia ʻi ho siasi. ʻOku ou feinga ke u lelei taha ke u faitotonu, ke u tauhi hoʻo ngaahi fekau. ʻOku ou hanga ʻo fakaʻaongaʻi e talēniti mo e meʻafoaki naʻa ke ʻomai. Ko e hā nai e meʻa ʻoku totonu ke u fai ki he foha ko eni? Ngalo ia ʻiate au, ʻoku ʻofa ange ʻa e ʻOtua ʻi he tamasiʻi ko eni, ʻo lahi ange ia ʻiate au. Naʻe totonu ke u talaange au ki ai, ʻi he anga ʻeku fakakaukau, ʻe Tamai Hēvani, ko e hā ho finangalo ki he taha ʻo e ngaahi foha naʻa ke ʻomai ke u tauhi? He ʻoku ke ʻafioʻi ʻe koe mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻOku ke ʻafioʻi ʻe koe e meʻa ʻoku lelei taha ʻo fekauʻaki mo e tangata ko eni mo e foha ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ke loto ke u fai? Taimi ni ʻoku tau fua e ngaahi fatongia ʻoku tau fua he siasi, ʻoku tau ʻalu hoko ko e kau faiako. ʻI heʻetau aʻu foki ki Sepitema e taʻu ni, kuo liliu foki ʻa e fometi ia ʻo e ngaahi kalasi, taki mei he 25 pē. Ko e fakakaukau leva, ko e hā leva e meʻa ʻe akoʻi ʻe he kau faiako ko ia ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, pea mo e kau faiako ko ia ʻi he kalasi Puletapu? He mei he 25. Ko kinautolu ko ē naʻa nau fakaʻaongaʻi e founga naʻe ʻomai ʻe he siasi ki hono akoʻi ʻaki e ngaahi lēsoni, ʻa ia naʻa tau lele mai ki he kamataʻanga ʻo e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Naʻe akoʻi pē kitautolu ʻo pehē, neongo ko e lēsoni kotoa pē ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi fakakaukau pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻe tolu pe toe lahi ange, Fiemaʻu e faiako ke ne hanga ʻo lotua ʻa e ngaahi foʻi meʻa ʻe tolu ko ia, ʻa e fiemaʻu ko ē, ʻoku fiemaʻu ʻe he kalasi ʻo fakatatau ki he ngaahi foʻi meʻa ʻe tolu ko ia. Pea talaange leva ʻe he laumālie ki ai e foʻi meʻa ʻe taha ʻi he meʻa ʻe tolu ko ia. Pea nofo pē ai ʻene faiako ʻaʻana ia mei he kamata e lēsoni ki heʻene ʻosi. ʻOku ʻikai ke fakalele muʻa he naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe he siasi ʻoku fuʻu lahi ʻa e meʻa ʻoku ʻomai he tohi ki he kiʻi miniti ʻe 50 ʻoku tau fakaʻaongaʻi he taimi ni. Ka naʻe talamai pē ʻe he siasi heʻene fakahinohino mai ko ē ki he kau faiako, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke mou hanga moutolu ʻo fakahoko kātoa e lēsoni. ʻIkai. Ka ʻoku kei fai pē ia ʻi he ngaahi uooti tokolahi ʻoku tau kau ai. Haʻu pē faiako ia hangē pē ʻoku fakavave pē. Teʻeki pē ke ʻosi, talamai ko ʻetau fakakaukau eni hono ua, ko ʻetau fakakaukau eni hono tolu, ko ʻetau meʻa eni hono fā. ʻO ʻosi ange ia, ʻoku ʻikai pē ke mahino kapau ko e hā e meʻa naʻa tau talanoa ki ai. Pea toe lahi ange ʻetau puputuʻu ʻatautolu heʻetau hū atu, heʻetau hū mai ki tuʻa. Talamai foki miniti ʻe 25. Hā? Ko e meʻa ʻoku fai he taimi ni ʻoku tau, hangē ko e tala ko ē naʻe fai ʻe Siosiua ki he ʻEiki ʻa Sihova. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu mei hoʻo tamaioʻeiki? Ko e foʻi kole ia. Pau ko e faiako au. Ko e teuteu eni te fai ʻe he kau faiako, ko e teuteu ko eni ki Sepitema. Tonu ke ako e kau faiako kotoa pē, ko e taimi ni, ko e neongo ʻoku tolu pe fā e foʻi fakakaukau ʻoku ʻomai, hanga ʻe koe ʻo siofi e foʻi meʻa ʻe fā ko ia, sio ki hoʻo kau ako ʻi hoʻo kalasi, sio fakalūkufua, toe sio fakafoʻituitui, ko e hā e fiemaʻu ko ē ʻoku nau fetaulaki ai. Fenāpasi ai e tokotaha kotoa. Ko e foʻi fakakaukau ia pe ko e tefitoʻi moʻoni ia, pe ko e tokāteline ʻoku totonu ke ke nofo ai. He ko e toketā fakalaumālie koe. Ē? ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻomai tau kole ange ki he ʻEiki. Ko e faiako pē au. Ko koe ia, ko e fuʻu master teacher koe. Ko e fuʻu faiako koe. Talamai ʻe koe kia au, ko fē ia e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke fiemaʻu hoʻo tamaioʻeiki ke ne fakahoko. He ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ko ē ʻe Sihova kia Siosiua. ʻOua te mou sio moutolu ki he fuʻu ʻā, ʻoku mou laka tuʻo taha ʻi he foʻi ʻaho ʻe ono. Laka fakalongolongo pē. Ē? ʻAlu e foʻi konga ʻe taha ʻi muʻa, konga ʻe taha ʻi muʻa, puha e fuakava ʻi loto, ʻalu atu e toenga ʻi mui. ʻAho hono fitu, laka tuʻo fitu, pea kaila. Pea holo leva e ʻā ia. Sa? Foʻi tuʻutuʻuni. Ko e taimi ia ko ē ʻoku tau kau ai mo Sihova, taimi ia ʻoku tau tukulolo ai ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Kapau ko e palesiteni Fineʻofa au, palesiteni kaungātuʻa, ongo tokoni, kau pīsope, tokoni pīsope, kau alēleaʻanga, kau palesiteni siteiki. Hā e faʻahinga fatongia ʻoku tau fua. Ko e fehuʻi ʻoku tau ʻeke ʻe tautolu ia. Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ke fie folofola mai ʻaki ki hoʻo tamaioʻeiki? Hangē ko e taimi ni, tau lotu, tau tangutu ki he ʻOtua, siʻi. ʻE anga fēfē nai haʻaku ngāue fē mo fē, maha ʻesi lahi mo e silini meʻa. Tapu ke tau kole pē ai. Ko e hā nai e faʻahinga ngāue ʻoku ke pehē ʻe feʻunga mo au? Manatuʻi pē ʻa e taimi ko ē Siosefa Sāmita. Fiu foki ʻa Siosefa Sāmita feinga ha meʻa ke maʻu ai ʻene moʻui. Ke hangē ko e kau tama ko ē naʻe ko e Whitneys, naʻa nau tuʻumālie nautolu ia falekoloa mo e hā fua. Pea kamata tokua ke fai ʻene kiʻi feinga fakatuʻasino. Talaange ʻe he ʻEiki ʻe toʻo atu mai e fuakava. ʻE matāpule, he ʻikai ke u hanga ʻo fakamonūʻia ʻi ho nima. He naʻe ʻikai ke u hanga ʻo ui mo fili koe ke ke haʻu, ke maʻu ha tuʻumālie fakapaʻanga. Naʻe ngāue naʻa ku hanga ʻo vaheʻi ke ke fai. Ka te u tuʻutuʻuni ki he kāingalotu ʻo hoku siasi, ke nau hanga ʻo tauhi koe. Ke nau fafanga koe. Ke nau langa ha fale ke ke nofo ai. ʻAtu e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Ko e meʻa naʻe nofonofo leva pē palōfita ʻapi kāingalotu. ʻAlu ʻo nau ō mai ki Nāvū, pea langa leva ai ʻa e ʻapi ko ia palōfita ʻi Nāvū. Neongo naʻa nau fanga kiʻi ʻapi ʻona, ʻi he ngaahi feituʻu kehe naʻe ʻi ai. ʻA ia ko e founga ko ē ʻetau fua hotau ngaahi fatongia ʻi he siasi ʻoku tau kau ai. Tau manatuʻi ʻoku ʻi ai ʻa e taha ʻoku hoʻona e siasi. Ko Sīsū Kalaisi ʻa e ʻulu. Ko kitautolu, ko e kau meʻangāue ʻi hono toʻukupu. Ke ʻoua naʻa ngalo ia ʻiate kitautolu. ʻEku sio ki he taimi ko e ʻosi eni 21 miniti 15 ʻetau lavelave he efiafi ni. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe ʻoku fuʻu lōloa nai ia. Pe ka ʻoku ou tui te u lava pē ʻo ʻai pē ke ʻosi, te u feingaʻi pē mahalo toe pē kiʻi foʻi fakakaukau ʻe ua te u tuku mai ke tau talanoa ki ai. Pea ʻosi ko ia, pea tau toki fakaʻosi. Manatuʻi naʻe tuʻutuʻuni foki ʻe Sihova ʻEiki ʻIsileli ke fakaʻauha ʻa e meʻa kotoa pē. Kakai, fanga monumanu, meʻa kotoa pē, fakaʻauha. Pea ʻoku hanga he foʻi fakakaukau ko ia ki he tokolahi, ʻoku hangē ʻoku ne hanga ʻo fakafaingataʻaʻia pe hoko ia ʻo ʻaoʻaofia e sio ʻa e tokolahi. He ko hono ʻuhinga talamai he ʻaho ni ke ke ʻofa ki ho ngaahi fili. Talamai ki he ngaahi fuakava, ʻoua te mou hoko ke mou pole tau ka mou hoko ko e kau fakalelei. Hangē ko e meʻa naʻe lea mai ʻa Nalesoni ki ai, ke tau hoko ko e kau peacemakers, hoko ko e kau fakamelino, ko e kau fakalelei. Ko e talanoa eni naʻe fai ia. Kae hanga he ʻEiki ʻo talaange ki he kau tama ko eni, fakaʻauha kotoa ʻa e meʻa ko ia ʻoku mou sio ki ai. ʻOku ʻi ai leva ʻa e fakamatala ʻa e folofola, ʻai ke u sio ange pe ʻoku ʻasi koā. ʻO eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻomai mei he folofola, ki he ʻuhinga ʻoku tuʻutuʻuni ai ʻOtua ha taimi ke fakaʻauha ai ha kakai. Tau sio ki he talanoa ʻa Noa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻAlu ʻenau fai angahala ʻo ki he tuʻunga kuo litolito ʻenau fai angahala. Talamai leva ʻe he ʻOtua kia Mōsese, kia Noa, te u fakaʻauha e kakai ko eni. Pea fakahoko ʻi he lōmaki ia. Ko e ngaahi ʻuhinga eni ʻoku ʻomai ko ē he folofola ke tau vakai ko ē ki ai. Pehē ai. Tohi Teutalōnome 6 veesi 18 pehē ai. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa nau ako ʻe he kakai ko eni ʻo Kēnani, ʻe he kau Kēnani ke nau ako kiate kimoutolu, ke fai ʻo hangē ko ʻenau ngaahi ngāue kovi ki honau ngaahi ʻotua. Pea mou fai angahala ai ʻa moutolu ʻIsileli kia Sihova ko homou ʻOtua. Tau sio ange he lau ko ē mei he tohi ko ē ʻa Nīfai vahe 17. ʻUluaki Nīfai vahe 17 veesi 33 ʻoku pehē ai. Pea ko eni ʻoku mou mahalo koā ko e fānau ʻo e fonua ko ia ʻa e kau Kēnani, ʻa ia naʻe ʻi he fonua ʻo e talaʻofa, ʻa ia naʻe tekeʻi ki tuʻa ʻe heʻetau ngaahi tamai, ʻoku mou mahalo koā naʻa nau māʻoniʻoni? Vakai, ʻoku ou pehē kiate kimoua, ʻikai. ʻOku mou mahalo koā naʻe mei mahuʻinga ange nai ʻa ʻetau ngaahi tamai ʻiate kinautolu ʻo kapau naʻa nau māʻoniʻoni? ʻOku ou pehē kiate kimoua, ʻikai. Vakai, ʻoku ʻofa tatau ʻa e ʻEiki ki he kakai fulipē. Kae ʻilonga ia ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻofeina ange ia ʻe he ʻOtua. Kae vakai, kuo liʻaki ʻe he kakai ko eni, kau Kēnani, ʻa e folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua, pea kuo kakato ʻenau angahala. Pea naʻe ʻiate kinautolu ʻa hono kotoa ʻo e houhau ʻa e ʻOtua, pea naʻe fakamalaʻiaʻi ʻa e fonua ʻe he ʻEiki kiate kinautolu. Pea ne tāpuakiʻi ia ki heʻetau ngaahi tamai, ʻio, naʻa ne fakamalaʻiaʻi ia kiate kinautolu koeʻuhi ke nau ʻauha. Ka naʻa ne tāpuakiʻi ia ki heʻetau ngaahi tamai, ke nau maʻu ʻa e mālohi ke ʻoua naʻa nau ʻauha. Pea vakai, kuo fakatupu ʻe he ʻEiki ʻa e māmani koeʻuhi ke nofoʻi ia. Pea kuo ne fakatupu ʻa ʻene fānau ke nau maʻu ia. Pea kuo ne fakatupu ha puleʻanga ʻoku māʻoniʻoni. Pea ne fakaʻauha ʻa e ngaahi puleʻanga ʻo e kau fai angahala. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomai ʻe he folofola, naʻe makatuʻunga ai hono fakaʻauha ko ia e kakai ko eni. Tau ako e folofola naʻe aʻu e fai angahala e kakai ko eni ki ha tuʻunga naʻa nau feilaulauʻaki e fānau iiki ki he ʻOtua. He ʻoku tau sio ko e tohi ʻĒpalahame ʻi he mataʻitofe mahuʻinga. He meʻa ko ē naʻe feingaʻi ʻene tamai ke fai kiate ia, ke feilaulauʻaki ia kia ʻElekena. ʻA e ʻOtua ko ē naʻe fai ki ai e feilaulauʻaki e fānau. Ko e ʻuhinga tokua ia naʻe tuʻutuʻuni ai he ʻOtua ke fakahoko e ngāue ko eni. Ka tuku muʻa ke u ʻuluaki fakamatala ko eni mei he tohi ko ē ʻoku ʻiloa ko e ngaahi hisitōlia, tohi fakahisitōlia ʻi he Fuakava Motuʻa. Pehē ai, ʻi hoʻo lau e Fuakava Motuʻa ʻo hangē ko ha faʻahinga hisitōlia pē, ʻoku ngalingali te ke lau kau ki ha kakai ʻoku nau fakahoko pe leaʻaki ha ngaahi meʻa ʻoku ngali kehe pe fakatupu hohaʻa ki he mahino fakaeonopōni. ʻOku totonu ke tau ʻamanaki ki he meʻa ni, naʻe mamata e niʻihi ne nau tohi e Fuakava Motuʻa ki he māmani mei ha fakakaukau naʻe mātuʻaki kehe ʻi ha ngaahi founga, ʻi ha ngaahi founga mei haʻatautolu. ʻOku ʻikai pē ke fuʻu mita lelei ʻa e foʻi fakamatala ko eni, ka neongo ia ʻe te u hanga pē ʻo feinga ke fakaʻuhingaʻi atu e foʻi talanoa. ʻA ia ko e matasioʻata pe ko e sio ko ē naʻe fai he kau tangata ko eni ʻi he kuonga ko ē, mo e anga ko ia ʻo ʻenau nofo fakasōsiale mo e ngaahi lao naʻa nau moʻui ʻaki, mo e hā fua. Kehe ʻaupito, ʻaupito ia meia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko ia e talanoa ko eni fakahisitōlia pehē ai. Ko e fetāʻaki, pe ko e fetauʻaki ko ē naʻa nau fai, ko ʻenau vā fakamatakali, ko ʻenau vā, nau nofo fakafonua fakamatakali, mo e ngaahi fatongia houʻeiki fafine, ko ha niʻihi pē ia ʻo e ngaahi palopalema mahalo ne kehe vakai ki ai e kau faʻu tohi ʻi he kuonga kimuʻa, pea mo kitautolu ʻi he kuonga ni. Ko ia, ko e hā ʻoku totonu ke tau fai ʻi heʻetau fetaulaki mo e ngaahi potu folofola ʻoku fakatupu hohaʻa? Ko e fehuʻi ia. ʻUluaki ʻoku pehē ai, mahalo ʻe tokoni ke fakakaukau ki he potu folofola takitaha ʻi ha tuʻunga fakalūkufua ange. ʻIkai te ke sio pē ki he foʻi potu folofola ko ē ka ke toe vakai mo e ngaahi potu folofola kehe. Pea ke fai e fehuʻi ko eni, ʻoku fenāpasi fēfē ia e potu folofola ʻoku ke hohaʻaʻia ki ai mo e palani ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua? ʻOku fenāpasi fēfē ia mo e meʻa ʻoku ke ʻiloʻi fekauʻaki mo e natula ʻo e Tamai Hēvani mo Sīsū Kalaisi? ʻOku fenāpasi fēfē ia mo e ngaahi moʻoni ne fakahā mai ʻi he ngaahi folofola kehe, pe ko e ngaahi akonaki ʻa e kau palōfita moʻui? Pea ʻoku fenāpasi fēfē ia Pea ʻoku fenāpasi fēfē ia mo e ngaahi fanafana ʻa e Laumālie ki ho loto mo e ʻatamai? Ko e ngaahi fehuʻi ia ko ē ʻoku tala mai ko ē ʻe he tohi fakahisitōlia ko eni Fuakava Motuʻa. Ke tau ʻiloʻi ko e talanoa eni ki ha kakai ʻi ha kuonga kehe, fakatatau ki hotau ʻaho ko ia ʻatautolu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻI he ngaahi tūkunga ʻe niʻihi, mahalo ka ʻikai fenāpasi lelei e potu folofola mo ha faʻahinga meʻa pē ʻi he ngaahi meʻa ni. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻe hangē ʻa e potu folofola ia ha konga pāsolo ʻoku ʻikai ke fenāpasi mo e ʻū kongakonga kehe kuo ke ʻosi fakatahatahaʻi. Ko e ʻuhinga e pāsolo ko eni ki he kiʻi vaʻinga ko ē, ko e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku ʻomai fakatahataha pea ʻomai ʻo kongokonga iiki. Pea tau feinga ke fokotuʻutuʻu e fanga kiʻi kongokonga ko eni, ke tau maʻu e foʻi fakatātā totonu, kakato e foʻi fakatātā. ʻUhinga pehē e talanoa ko eni ki he pāsolo. Pea hoko atu leva e talanoa ko ia ʻa e tohi. ʻOku ʻikai ko ha founga lelei taha ʻa hono fakamālohiʻi e konga ke hao ki ai. ʻI ai konga ni ʻoku tau fio tau feinga, pea tau feinga ke tau hanga fakamālohiʻi ke hū ki loto ki he foʻi fakatātā. Pe ko hono liʻaki fakaʻaufuli e konga ʻo e pāsolo ko ia. Kae mahalo ʻe fiemaʻu ke kiʻi fakatatali e konga ʻi ha kiʻi vahaʻa taimi. ʻI hoʻo ako lahi ange, mo fakatahatahaʻi lahi ange pāsolo, ʻe malava ke ke vakai lelei ange ki he founga ʻoku fenāpasi ai ʻa e ʻū kongokonga. Ko e meʻa ʻoku akoʻi tautolu ki ai ʻe he meʻa foʻi fakakaukau ko ena ʻoku fokotuʻu atu. ʻI he taimi lahi ʻoku faʻa talamai kia tautolu, ʻi heʻetau sio ki he folofola ʻoku talaange ʻe he ʻOtua ha meʻa ki heni. ʻIkai ke fuʻu mahino lelei kia nautolu pe ko e hā e ʻuhinga. Ka naʻa nau talangofua pē. Hangē ko e ʻaho ni. Pea te meʻa ni ʻoku talamai kia tautolu he palōfita ia, ko e palōfita ia, ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua. Ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mahino kia tautolu, pea tau fakaʻuhingaʻi. Toe tala atu ʻe tautolu ʻetau foʻi fakakaukau ʻa tautolu ki ai. Tau pehē tautolu masiʻi, ke fuʻu motuʻa koe. Ko e 80 tupu koe mei 90. Mahalo pē ko e out of touch koe mo e moʻui. ʻIkai te ke toe fuʻu ʻilo fēfē koe ki he anga moʻui ʻa e ʻaho ni. Pea tau talangataʻa ki ai. Hangē ko e naʻe fai ko e tuʻutuʻuni he kau tama ko eni ʻIsileli. Ta sio atu he ʻaho ni ngalingali naʻe meʻa taʻeʻofa e ʻOtua. Ka feinga e talanoa ko eni ke maka. ʻI ai e taimi tau fetaulaki mo e ngaahi meʻa pehē ʻi heʻetau ako e Fuakava Motuʻa. Ko e tokoni eni ʻoku ʻomai ko ē kia koe pea mo au. Te u feinga ke fakaʻosi ʻaki e foʻi talanoa ko eni pea ʻoku ou tui ʻoku tau feʻunga. Talanoa ni ki he tama ko ia ko Kēlepi. Manatuʻi ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Kēlepi ko ia mo e kau sipai ʻe toko 12. Kēlepi, Siosiua mo e toko 10 ko ē. Taʻu 40 e tama. Ko ʻenau kolosi mai ko ē e vaitafe Soatani ki he fonua talaʻofa, ke fai ko ē e vahe ko ē ʻo e ngaahi konga kelekele ko eni, taʻu 85 ʻa Kēlepi. Ko e talanoa eni fekauʻaki mo e tangata ko eni ko Kēlepi, pehē ʻe he tohi ko eni. Nōmipa vahe 14 veesi 24 ʻoku pehē ai: Ka ko ʻeku tamaioʻeiki ko Kēlepi, koeʻuhi naʻe ʻiate ia e laumālie kehe, pea kuo muimui ʻaupito ia kiate au, ko ia, te u ʻomi ai ia ki he fonua Hepeloni, ko e tofiʻa eni ko Kēlepi. Naʻe ʻalu ia ki ai pea ʻe maʻu ia ʻe hono hako. Taimi ko ē naʻe fakahoko ai e vahevahe. Siosiua vahe 14 veesi 6 ki he 18 ʻoku pehē ai: Pea ko eni vakai kuo tauhi ʻeku moʻui ʻe Sihova, ko Kēlepi eni, ʻo hangē ko ʻene folofola, ʻi he taʻu ni ʻe 85, ʻio, talu hono folofola ʻaki ʻe Sihova ʻa e lea ni kia Mōsese, ʻi he kei feʻalufaki fano ʻa e fānau ʻIsileli ʻi he toafa, pea ko eni vakai ʻoku kakato ʻa hoku taʻu 85 he ʻaho ni. ʻOku ou kei mālohi tatau pē he ʻaho ni mo ʻeku mālohi ʻi he ʻaho ko ia naʻe fekau ʻe Mōsese kiate au, ke nau ʻalu ko ia mataki e fonua talaʻofa. ʻOku tatau pē ʻeku mālohi ko eni mo ʻeku mālohi he ʻaho ko ia ki he tau, ke ʻalu ki tuʻa, pea ke hū mai. Pea ko eni, foaki mai kiate au ʻa e moʻunga ni, Hepeloni eni, ʻa ia naʻe folofola ki ai ʻa Sihova ʻi he ʻaho ko ia. He naʻa ke fanongo ʻi he ʻaho ko ia, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e kau ʻAnaki, kau saieniti. Pea ko ʻenau ngaahi kolo naʻe fuʻu lahi, pea ʻāʻi. Kapau ʻe ʻiate au ʻa Sihova, pea te u toki mafai ke kapusi ʻa kinautolu, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. Tau talanoa tautolu kia Siosiua, ko e tangata ia ʻoku ʻiloa. Ka naʻe toko ua e ongo tama. ʻOku ʻi ai e kau Siosiua ʻiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e kau Kēlepi ʻiate kitautolu. Taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo taʻetokangaʻi, pe fakalieliʻaki, pe ʻikai ke tau faʻa talanoaʻi e kau Kēlepi, ka tau nofo pē tokua tautolu ʻi he kau Siosiua. Ka hanga he kiʻi talanoa ko eni ʻo akoʻi tautolu ki he tangata ko eni. Taʻu 85 eni e tangata. Pau ʻoku taʻu 72 eni, te u taʻu 73, Tīsema ʻaho ʻuluaki taʻu ni. kamata ke u hangē ko ʻeku ngāue ko ē lotu, hangē ʻoku ou sio ke tuku atu tokua ʻa e ngāue ke fai he fānau tupu. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga pē foki hanga ʻe he siasi ia ʻo toʻo e kōlomu ko ia ʻa e taulaʻeiki lahi ʻo fakatahaʻi mo e kōlomu ʻa e kau mātuʻa. Ko e ʻuhinga naʻe toʻo mai ai ia ke lava ke fengāueʻaki ʻa e kakai matuʻotuʻa mo taukei ʻi he moʻui, mo maheni mo potoʻi ngāue, mo e niʻihi ko ē ʻoku nau kei maʻu ʻa e ivi mo e mālohi mo e taʻeilifia mo e loto lahi. Pea he taimi ʻoku ngāue fakataha ai e ongo meʻa ʻe ua ko ia, ʻoku malavalava e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Ka u holi tokua au ke u litaea pē au ʻo noanoaʻia ʻi he fitu ua. Talamai ʻe Kēlepi he ʻaho ni, ko e taha eni e ʻuhinga mālohi naʻa ku loto ai ke u toe foki mai ke fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Kapau kuo tala ʻe Kēlepi ia kia Siosiua, ʻomai ʻe koe hoku konga, he naʻe ʻosi talaʻofa ange ia ʻe he ʻOtua kia Mōsese. ʻI he taimi naʻa tau foki mai ai, ʻi heʻetau ʻalu ko ia ʻo asiasi ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻOua te ke sio koe he kakai ʻoku kei ʻi ai. Mahalo ni ʻoku tau lava ʻo ikunaʻi ʻa Seliko mo e ngaahi feituʻu ʻe niʻihi. Te u lava pē ia ʻe au he ʻoku ou fakapapauʻi ʻo hangē ko e fakapapauʻi ʻi he taimi naʻa ku ʻia Mōsese ai. Kapau ʻe kau ʻa e ʻOtua mo au, pea ko hono finangalo, te u tuʻu neongo ʻeku taʻu 85, fakataha mo e taʻu niʻihi ko ia ʻoku toe iiki ange ʻiate au, ke mau tauʻi ʻa e tofiʻa ko ia kuo talaʻofa ʻe he ʻOtua kiate au mo hoku ako. Ko e lea naʻe fai ʻi he taʻu 85 ko eni. Fēfē ʻetau sio ki he kau taki ʻo e ʻaho ni? Ui nautolu ki he kōlomu ʻe toko 12, mei he taʻu 30, 40, 50. Pea nau ʻalu hake mei he fika 12 ʻo teuʻi kinautolu ai. Ka ʻoku nau ʻalu ko honau 80 tupu. Ko e fakaʻavalisi ko ia ʻo e moʻui ʻa e kau tangata ko ia kau palōfita. Nau aʻu ki he tuʻunga kau palōfita. Mei taʻu 80, 89. Ko e taʻu naʻa nau meimei aʻu ki ai. Pea nau toki manga hake ʻo hoko ko e palōfita ʻo e siasi ko eni. ʻOku ʻikai ke nau litaea nautolu. Ke hangē ko ʻetau palani ko ē naʻa ku ngāue he taʻu lahi tokua. Ke ʻaho ke u litaea, ke u litaea mei he ngāue, ʻoku ʻikai toe ngāue, kae kiʻi vekeisini tokua mei he lotu. ʻIkai ke litaea mei he lotu, kiʻi vekeisini. Akoʻi au ʻe Kēlepi he ʻaho ni. Sinaua, ke kei siʻi valevale ʻaupito koe, ke kei siʻisiʻi koe, ke ke litaea mei he ngaahi fatongia mo e talēniti kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻau. Ko e taʻu 85 eni ʻoʻoku, mo ʻoku kei maʻu pē ʻa e ivi tatau naʻa ku maʻu ki he taʻu 40, he kuo kolosi ko ia ki he fonua ʻo e talaʻofa, hoko ko e taha ʻo e kau mataki ʻi he fekau ʻa e palōfita ko Mōsese. Fēfē leva e taʻu ko eni ʻoku ou ʻi ai au he ʻaho ni? ʻI ai e niʻihi ʻoku nau meimei litaea pē nautolu he 50. Ko e fakamanatu fai mai ʻe Kēlepi, neongo pe ko e hā e taʻu motuʻa ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku kei ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua te tau fakaʻaongaʻi hotau ivi, hotau talēniti, hotau poto, fakaako, fakangāue, maheni he ngaahi ngāue taukei, ke tau fakahoko ʻaki ʻa ʻene ngāue, pea tau tokoniʻi ʻaki ʻa e toʻu tangata hono hoko, ke nau ʻalu hake ʻo toe lelei ange ʻiate kitautolu. ʻE kāinga Peesi hono ʻaki naʻa lalapu. Maʻu fiefia lahi ʻaupito ke u toe foki mai ʻi he efiafi ni, ke u hā atu kiate kimoutolu, mo ʻoatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e taʻetokanga ki heʻetau polokalama angamaheni ko ia ne u hanga ʻo kamata ʻi he taʻu ʻe nima pe fitu ko eni kuo ʻosi. Ka ʻi he ʻaho ni heʻetau ako pē hangē ko ʻetau ako kotoa e folofola, lava pē ke tau toe fakaleleiʻi ʻetau moʻui, ke tau toe manatuʻi ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻomai mānava e moʻui. Ko e ngaahi faingamālie ʻo e moʻui kiate kitautolu, ke u aʻusia ha taʻu pehē ni mo tuʻa pehē ni, kei kakato pē ʻatamai ke fakahoko ʻa ʻene ngāue. ʻOfa muʻa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. ʻOatu kiate kimoutolu ʻa e ivi mo e mālohi mo e ʻatamai lelei, ke lava ke fua ʻaki homou ngaahi fatongia. Pea fakamonūʻia homou ngaahi nima, koeʻuhi ko e koloa ʻo e moʻui, ke fua ʻaki e ngaahi fatongia ko e tamai mo e faʻē, kae ʻumaʻā foki e fatongia ʻi he siasi ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e tāpuaki ia mo e kole mo e fakamoʻoni ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.